viewers, once again apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji laga video tu hoile ekta specific topic bi nohoi, nohoile ekta khobor loi kena aha bi nohoi, hoile bi ekta duita moi laga feelings nohoile moi laga opinion share kuribole aji laga video loi kena ahi ase. First te apna khan ke etu janai di ase. Ajikali moikhan sob pra ekdam gorom gorom huni thaka tu hoile Los Angeles wildfire opor te huni thake. Etu laga containment tu kinaka jai ase, nohoile kiman manu khan mot hoise, kiman manu khan displace hoise, aru kiman eman dangor dangor precious structures khan tu kiman loss hoise, moikhan sob daily update te rakhi ase. To etu laga opor te moi laga point of view ekta duita kobole mon jai ase. Etu laga fire incident te bishi controversies olai kena ase. Kunuba toh koi ase ki government pra mismanagement kura pra enaka hoi ase. Aru jui ola piche te bi water facilities tu thik nathaka pra, nohoile hydrants khan tu dry thaka pra pani tu motabole para nai koa khan bi bishi ase. Aru kunuba manu khan tu hoile niju laga ghor etu laga incident loss hoi ja pra government ke blame kura, nohoile niju biswas kura, niju laga Bhagwan ke bi against kura khan bishi huni pai ase. Aru kunuba tu hoile niju laga ghor chari dia pra Ishwar ke thanks di kena na enaka kura khan bi moikhan sob pra dikhi pai ase. To aji moi pra kobole mon hua tu hoile, aji etu video tu kobole mon hua tu hoile, moi etu laga incident opor te ekta video upload kuri kena ase. Tate moikhan sob pra dusra YouTubers khan pra bi bishi bhag koi kena ase. Celebrities khan pra etu fire noola kike Ishwar ke insult kura nimite etu fire tu ola ase koina moi pra bi etu koise. Moikhan laga belief hisab te, moikhan laga faith hisab te etu tu right ase. To recap kuri sabo, etu mocking tu kinaka kurise, viewers khan apna khan bi nasa khan bi thakibo. Aru bishi bhag manu toh sai thakibo, to ekbar sai sabo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. No surprise in this godless town. Ah, the room has been buzzing. And Yate tai pra, etu maiki pra mention kurise ki godless city na, godless city. Ishwar nathaka city tu hoile kinaka hobo? Etu moikhan sob jani ase to. Bible te bi Psalms number 127 te sabi, verse 1 te. Ishwar pra nabona ghor tu hoile builders khan kiman ahi kena bonaile bi etu nohobo. Ishwar pra guard nokura city tu hoile manu khan moikhan guard khan kiman rakhile bi nohobo. Enaka koa Bible verse ekta ase to. To tai pra mention kurise ki godless city na, Ishwar nathaka city tu hoile enaka hobole ase moikhan laga faith hisab te. To celebrities khan pra Ishwar ke mock kura nimite wildfire olaise koi kena moi pra bi koise aru dusra YouTubers khan bi bishi koi kena ase. Aru moi pra previously upload kura video ekta te celebrities khan bi sob tu hoile alike nohoi. Kunuba tu hoile Ishwar ke believe kura manu khan bi bishi ase koi kena upload kurise. Moi tate example nimite Mel Gibson aro Jim Caviezel use kura thakise. Mel Gibson aro Jim Caviezel, tai jun hoile ekjun tu The Passion of the Christ movie direct kurise, aro Jim Caviezel tu actor thakise. Etu movies tu hoile 2004 te ola thakise, moikhan sob pra dikhi thakibo. Etu relate kuri kena kunuba celebrities tu hoile Ishwar ke jana bishi ase koi kena moi etu koa thakise. To etu very video te ekjun manu pra comment kurise, tai bi confuse thaka pra comments kura hobo. That means The Passion of the Christ movie director aro actor tai jun laga ghor tu jula nai naki? Apna pra conclusion te julise, jula nai etu nokoa pra tai bi confused te ase koina comments kurise. To moi etu ke reply kuribole bishi mon. Hoile bi moi bi Mel Gibson nohole James James Caviezel, tai jun toh hoile 2004 la he koi ase toh. Present te tai jun kinaka buhi ase, tai jun la ghor toh kote ase, tai jun la ghor toh chulise na nai, moi update te thaka nai, to be frank ena. Etu para moi bishi asurit, mane ekta confuse thaki jai. Etu ke kinaka reply kuribo na apuna. Enaka thaka time te last te hunise ki Mel Gibson laga ghor bi chuli jaise. Enaka hoa para dunia manu ase, 2004 la moi relate kuri kena apna khan ke video banai dise. To this time tai kinaka ase, moi kobo napare. To judi Mel Gibson para tai la ghor eman dangor ghor, mansion, kuntu 14.5 million dollar la ase de. Etu chuli ja opor te tai para moi para apna khan ke convey kura nisna nohoi kena tai reaction toh alag way te dise koile toh ki hobo na koina moi bhoi kha bi aro doubt thaka bi ekta thakise. Hosa bi moi para viewers khan apna khan ke koi dia toh hosa na misa thakise. Kile koile moi mohan sob toh hoile tahan osor te bohibo napare. Sapna te bi nabohibo. Hoile bi Google te ki pai, etu update kura para toh hoile, ki jane Google te misa bi kobo pare. Enaka hoa para, etia in reality te Mel Gibson laga ghor chuli jaise, to tai laga reaction toh ki hobo na koi kena bhabna kura, moi bi confuse kha ekta thakise de. To last te Mel Gibson para tai laga ghor opor te dusra manu khan para interview kura time te, tai para etu laga interview te ki koise, etu ke ekdam moi bi ekta khushi pai kena viewers khan apni khan ke etu loi kena ahi ase aji laga video te. To etia mohan sob para hunibo, Mel Gibson para tai laga eman precious ghor loss hoise, hoile bi tai laga reaction etu opor te ki ase, mohan para ekbar hunibo. I was struck this week, you did an interview and you said, in passing, you see this loss of your home as a purification. How so? Well, it was an odd mixture of sadness and kind of a weird realization and blessing, I think, because I thought, you know, they're just things. I mean, yeah, I'm gonna miss some stuff. There was valuable stuff. There was personal stuff that just breaks my heart, you know. But, you know, I feel like, you know, I'm being stripped down and prepared for something else. Now, that's maybe very personal, but I feel like the Almighty's preparing me to do something big. Yeah, I think that's kind of it. It's like, hey, look, God gives, God takes. We come in with nothing. That's the same way we go out, you know. And here's the deal. You'll always be okay. If you seek first the kingdom of God, you'll always be okay. You'll get what you need. Look at the flowers of the field. Look at the birds of the air. They get fed. They get clothed. I mean, it's Matthew, I think. But It is, to me, that was worse than losing the house, Mel. Losing the coffee shop, losing the friends, losing the icons of my childhood that I, you know, that I remembered, that I reveled in every day. Yeah, it's kind of an opportunity to recreate your path. I mean, it's, you know, you gotta look at the upside of this. I mean, there's plenty of downside, but honestly, I see it as kind of a blessing and a purification. So, yeah, you lose. Yeah, it's gonna be murder getting the insurance. I mean, everybody's reneging, and, you know, it's gonna be a real cluster buster, you know. Yeah. But, yeah. Anyway, that's all ahead. You know, I got a lot of faith. So viewers, apni khan sob para huni thakibo, tai para koise ki tai laga ghor toh loss hoise. Manu hua para toh mon dukh ekta bi ase. Iman years and years tai para ekdam precious aru nohoile preserve kuri kena rakha saman khan khatam hoise. Hoile bi tai para kowa toh hoile etu bi ekta blessing hi ase. Nohoile Ishwar para tai ke ekdam dangor kam kuribole etu plan ana ase. Ishwar para dise, Ishwar para loi jaise. Aro ekta tu hoile, mon sob para biswas kura nishina, naked te ahise, naked te jabo. Na, khali te ahise, khali te jabo. Koikena tai laga faith, etia tak Ishwar ke faith thaka dikhi pai kena moi, hosa bi moi para apna khan ke convey kura message tu hoile, previously convey kura message tu hoile, hosa ase koina moi bi ekdam mon te khushi pa na, etu ekta ase. So viewers, apna khan bi etia koa nishina moi previously video ekta upload kurise, apna khan sa nai koile toh moi below description te link di kena ase, tate jai kena bi sabo pare. Tate James Caviezel aro etia moi para koa Mel Gibson, tai jun para The Passion of the Christ movie act kura time te tai jun laga personal changes kineka ahi ase through that movie na, etu laga sharing kura thakise. Hoile bi, to be frank enough, etia recently tai jun ki laga situation te ase, especially Mel Gibson, Jim Caviezel laga moi knowledge nai so far. Mel Gibson etia present situation te tai laga ghor bi juli jaise koise, to tai laga reaction tu ki hobo na, 2004 aro etia kiman sal hoi ase na, enaka year te manu hua para to changes thaki to manu laga life te bi. Enaka hua time te tai laga reaction tu alag, moi para apna khan ke convey kura message tu alag, enaka thakise koile to moi laga part te bi ekta wrong information dia nisna hobo neki koina bhoi kha ekta thakise de. Hoile bi tai laga interview te dikha piche te moi bi mon aram ekta thakise. Aro tai etia bi Ishwar ke biswas kuri kena thaka dikha para viewers khan, apna khan ke ekdam khushi para aji laga video loi kena ahi ase. Etia khali Mel Gibson e nohoi, dunia te celebrities nohoile ekdam international athletics khan para Ishwar laga naam praise kura tu bishi ase. Mohan tu hoile ekta mere manu khan hi ase. Besibhag dunia manu khan para mohan access nokuri na kuri najane. Hoile bi international players khan para, internationally famous manu khan para, takhan laga kam success hua nimite first te dunia manu khan ke thanks na koa kide Ishwar ke thanks dia bishi manu jun ase. To mohan ekbar sai sabo. First and foremost, I just want to give all glory and praise to my Lord and Savior, Jesus Christ. First and foremost, you know, I want to thank my Lord and Savior, Jesus Christ. You know, without him, nothing is possible. I think a huge thing that we've really just latched onto is eyes up. And you guys see us doing this and pointing up, but we're really, like, fixing our eyes on Christ. I just gotta give God the glory, man. He challenged us to make us better. And I'm proud of my guys, man. This is awesome. It's legendary. First, I just gotta give all glory to God, man. Without him, none of this is possible, man. He deserves all the honor and praise. I want to thank my Lord and Savior, Jesus Christ. First and foremost, I want to thank God. I feel so blessed to be standing up here right now. I want to thank God for protecting me. Thank you, God. Yeah, first and foremost, I gotta always give my Lord and Savior all the credit, Jesus Christ, man. Without him, I wouldn't be here. It's the reason I'm here. The only salvation for this sin is the gospel. The only way to really cure that what's on the inside is understanding that Jesus Christ died for our sins. Aro kunba tu hoile, ajikali laga dunia tu na, Ishwar laga naam thurise koile tu niju company harai jabo, niju business harai jabo, niju laga career tu harai jabo koina bhabona khan bi bishi ase. Etia mohan ekta NBC, National Broadcasting Company khan para National Football League te ahai kena ekjon player ke interview kura thakise. NBC khan, National Broadcasting Company khan para etu video edit kuri kena thala na, viewers khan, apna khan bi ekbar sabi. Your first NFL season and a record-setting performance for you. What does this moment mean? I mean, it's been amazing being in this city for as short as I've been. But first and foremost, I just want to give all glory and praise to my Lord and Savior, Jesus Christ. I mean, it's been amazing. Viewers khan, etia apna khan yate dikhibole parise. Edited video te etu very player para Ishwar laga naam koa nai. Hoile bi original video te sabi. Original video te mohan sob hunise. Tate first te tai Ishwar ke thanks kura koise. Etu piche te tai kinaka success hoise etu koise to. Hoile bi etu NBC khan para etu Ishwar laga naam mention kura jaga to edit kuri kena enaka dunia te dekha mohan sob para dikhi paise. Etu nisna age te koa nisna, Ishwar laga naam koa para, Ishwar laga naam praise kura para, tai ke glorify kura para, niju laga business tu loss hobo neki, niju laga company tu loss hobo neki, niju laga career tu loss hobo neki koina bhabona kura khan bi bishi ase ajikali la dunia te. What happened to you, USA? What happened to you? What's going on? You forget for the best and the best of the world. The name is Jesus Christ. What happened to you? Wake up, USA. Go for Jesus. You just won the biggest fight of your career, you know? America doesn't want to hear your thoughts on Jesus. And, you know, keep that stuff at home. Aro ekta incident kuntu California te hoise. Yate ekta reverend pastor, tai ke Congress khan pra tahan laga meeting te pray kuribole matise, invocation. To pray nokura age te Congress te there was a certain rules and restriction de. Prayers tu hoile 150 words opor te nokuribo lage, nohole Ishwar laga naam tu hoile mention nokuribo lage pray kura time te. Etu restriction reveal kura ro viewers khan apni khan bi huni sabi. Speaker Mike Johnson invited me to come in to open up Congress in prayer, and yet there are existing rules that say, for example, you can't have a prayer more than 150 words. You're to avoid Father, offend some people. You can't bring up Jesus Christ as Lord and Savior because that's proselytizing. Aru kunuba tu hoile Ishwar ke mock kura na. Bishi videos ase Ishwar ke mock kuri kena tahan laga etu laga result pa khan bi bishi ase. Hoile bi yate khali duitai dekhai dibo Ishwar ke kinaka mock kuri. Famous manu khan pra de. Thank you to Satan for giving me inspiration on how to play this role. Believe in Jesus? You believe in Prophet Muhammad? Well, I definitely don't believe in Jesus. Okay, that's cool. Do you, Why not? Why not? I'm just curious. I think the better question is why. Why would I? Why? Because I'm not 10, okay? Because, I mean, it's obviously an ancient myth. I just love the way they love the Bible, and it's the greatest book, and they swear on it, but it has these things that are, like, comically stupid and corrupt. I mean, God is so corrupt. So viewers, aji laga video te age te koa nisna Los Angeles fire kuntu etia tak bi jai ase, containment 100% te anibole para nai so far. Hoile mohan sob pra pray kurna akha rakhibo ki sooner or later etu containment tu 100% te ani di kena displace hoi thaka manu khan, nohole ekdam precious ghor khan loss hoi kena mon dukh te pua khan ke Ishwar pra shanti pabo nimite aru dunia laga worldwide pra tahan sob ke madad pabole mohan sob pra bi pray kurna rakhibo. To aji laga video te age te koa nisna moi specific topic nohole specific news loi kena aha nohoi. Hoile bi etu laga wildfire incident te mohan pra learn kuribole bishi ase. Etu laga incident pra mohan government laga mismanagement bi learn kuribole pari ase. Aro jodi etu nisna incident ahise koile toh mohan bi kineka ready kurna thakibo, etu bi mohan learn kuribole pari ase. Aro spiritually mohan laga faith bi kineka build hoi ase, mohan sob pra through this incident alag alag angle pra mohan hiki lua ekta ase. To aji laga video te moi pra bi viewers khan ke kobo mon hua tu hoile Los Angeles wildfire opor te, especially Mel Gibson, kuntu actor ase aro director ase, tai laga faith opor te moi pra ekta video upload kurna thakise. To etu laga incident took place kura homoi te tai pra bi ghor loss hoise. To etu laga opor te tai laga reaction tu kineka thakibo na koina moi bi ekdam mon bekhai kena nohole doubt hoina buhi thakise. To luckily tai laga interview ekdam bhal pra Ishwar ke biswas kura etia tak tai laga mon te thaka pra khushi pai kena viewers khan apni khan ke Mel Gibson laga kahani koa nisna bi nohole ajikali laga fire incident kuntu Los Angeles te take place kuri ase, etu laga opor te ekta chutu mutu update kura nisna bi aji laga video viewers khan apni khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.